Moin, moin, leve Lüüd! Hier sünd de Deichgranaten mit us Verklarial över Anfarven un Schminken. So, un to allereerst nimmt man so'n Hoorband, ne? Hoorband. Un maakt even so de Hoor even torügg, so dat dat nich Eenfach an Siet, ja. Nee, op Kopp. So'n Dutt oder so. So, dat maakt, Jesses, nee, ik weet eenfach noch gor nich. Man kummt ok so, na ja. So. Un een för mi. So'n Annie, du kannst di weer en Zopf maken, dat mutt man hier ok eenmal seggen. Ja. So, un ji köönt nu dorbi ween bi de Metamorphose van Insina Lüschen un Annie Heger hier van de Deichgranaten. Weetst du, wormit man anfangen deit, Insina? Ik heff dorvon nich so veel Ahnung as du, also verkloor mi dat man even. Also, natürlich, toeerst mutt man sik en bietje üm de Täng kümmern. De Täng. De Täng. So, un dor fangt wi nu an mit so'n Schminkstift. Man kann dor ok en Concealer van nehmen. Un dor mutt man immer so'n bietje oppassen. För ünner de Ogen, ne? För ünner de Ogen mutt man immer so'n Farv utwählen, de en bietje heller is, also lichter is as de Rest van't Gesicht. So, un denn maakt man so. Nimmer sehn, dat ik verleden Nacht nich slapen heff. So, un denn so'n bietje inkloppen. Man dürt dat nu nich so trecken, ne? Anners gifft dat Wat denn? Runzeln. Runzeln. So, un denn nimmt man wat, wat so ehr de sien Huutfarv entspreken deit. Jo. Un dor Un immer fein na baven trecken. Na baven? Ja, dat is so leep goot för de Spannung, hett mien Kosmetiker denn seggt. Du hest en leep moien Stirn. Vööl Stirn hest kregen, ne? Ja, ik heff vier Bölk, ne? Nee, wer wull noch en Stirn hebben? Vööl Bregen. Oh, ik nehm woll een. Vööl Stirn. Du hest doch al een Stirn. Dat maakt nix. Wat heet Stirn op Plattdüütsch egens? Bregen. Bregen? Nee, is dat nich dat, wat also achter dien Stirn is? Ja, irgendwie. Weet ik ok nich, is egal. Un denn is dat so, un dat is, de hele Welt, de snackt ja över Contouring. Weet ji, wat Contouring is? Nee, maakt nix, ik verkloor jo dat. Also, en handelsüblichen Pinzette. Un de, dor maakt man nu Ik heff bloot een, aver ik heff mien Stimmgabel. Wi schminken uns nu op A. Dat is nich lustig, Insina, dat is Kunst. Also, de Lüüd, de en grote Nöös hebbt, ne, de nehmt Stimmgabel. Anner Lüüd, de nich so'n grote Nöös hebbt, so as ik, de nehmt Pinzette. Ach, ik kann se mal so bewegen. Ik heff disse Pinsel al wat anners swart maakt, denn is slecht, glööv ik, ne? Un ik fraag mi nich, wat. Dormit kannst du so'n bietje utglieken, wat du allens nich hest. Also. Un nu maken wi wat. Un ik glööv, dat will wirklich elk un een weten, de al immer Probleme harr, en Lippenstift op de Lippen to kriegen. Also, ohn dat man sik vermaalt un so wieder. Dat is ja, maak dat doch mal even hier mit de Lippenstift. Eenfach so, wo also so richtig du dat maken? Denn nimmt man eenfach so'n handelsüblichen Q-Tip. Also, ja. Man nimmt de Q-Tip hier, so, twüschen de Tannen, twüschen de Kusen, so. Dat is en sprechtechnische Übung nu. Un nu maakst du dat so. Ik heff ja nu al wat an. Ik bün ja al Ik wies di dat. Ja. Tada. Dat klappt wirklich. Dat klappt wirklich, ne? Un denn hest du männichmal kien Liddschatten oder so wat dorbi, ne? Aver wenn du dat mal nich praat hest, is dat ok kien Problem. Wi wiesen di nu, wo dat an'n besten geiht, wenn du blots een Produkt hest, en helet Gesicht dorvan to malen. Gahn wi torügg to de Lippenstift. hier, ne? Ünner dat Oog maken wi nu so een. Un wi maken dat nich binnen. Nee, van buten, dat is van buten. Leep wichtig, nich bloot för de blond Oostfresendeerns, ok för all de anner swarthaarig Wichter, de in Oostfreesland op Welt kamen sünd. Du süchst richtig fein ut nu, Insina. Dat mutt ik wirklich seggen. Du hest hier noch so'n bietje wat, aver dat is also för 'n Anfang gor nich slecht. Ach so, leep wichtig is natürlich, dat hebbt wi nu gor nich maakt. Rouge. Rouge, genau. Un dor köönt wi glieks wieder maken mit de One Make-up. Nee, kumm. Wieso? Denn wat du al op Snuut hest un op de Ogen, dat kannst du nu natürlich ok. Nich dien Ernst. Dat maakst du nu? Also, man maakt so de Snuut, dat kennst du, ne? Du maakst so'n, un dat, wo de, ne? Dat so. Dat mal even an. So slecht is dat gor nich. Nee, kiek di dat mal an. Ja, bi di, doch, bi di sücht dat goot ut. So, un ik wüll seggen, nu köönt wi ok weer dat Hoorband ut Hoor nehmen. So. Un denn maken wi ok mal de Zoff, also de Dutt hinten, weer open. So, un denn schüddeln wi de eenmal. Un denn, ja, also ik wüll seggen, nu sünd wi wirklich kloor för de Nacht hier op Kiez in Hamborg. Wat maken wi nu? Besten Dank. Annie Heger, verkloor ehr, wo maken wi us Gesicht mööglichst fett för Nacht? Genau, besten Dank, Annie. Besten Dank, Insina. Also, dat is mi so wat von Pläseer weert. Ik heff en Bült lehrt un ik segg: Danz op de Deel, danz op de Deel. Danz op de Deel. La, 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 la. La, la. Hey, hey. Voran. Maak dat aus. Meine Güte. Okay. Moin mitnanner. Lehn dich mal 'n bisschen nach, geh mal. Insina, dat is super, du büst noch nich ganz in Licht. Mach mal so. Ja, so. Ach, das wird aber. Sag mal, hast du vielleicht noch eine Schreibtischlampe? Ich guck. Auf drei, ne? Lehren laten hest. Also, wenn du so'n breden Nöös hest, ne, un denkst so, oh, ik heff keen Geld för de, de Gesicht verännern deit, de Dokter. Ja, ne? Hoffentlich hest du nich Geld genoog, du. So is dat. Also, du kannst dor, wat du nich so in Vördergrund hebben wullt, dat kannst du to'n Bispeel mit so'n dunkle Farv, kannst du dat ofdecken un denn is dat in Achtergrund. Also dat mit de Wangenknochen. Können wir ein GIF draus machen?